Интернет-приложение Instagram стало своего рода виртуальной приёмной главы Чечни. С помощью этого сервиса глава республики принимает обращения граждан и решает проблемы. Таких случаев уже сотни. Мансур Асуев в гостях у главы республики оказался из-за сообщения в интернете. Студент пединститута пожаловался Рамзану Кадырову на руководство вуза, которое якобы не доплачивает положенную ему, как отличнику, стипендию. Выяснить, так ли это, глава региона решил лично. Со отличник хан воьдуш ву. ТӀаккха тахана кхуьнан цунна стипендия начислить, то есть феврале начислить йира аьлла, как отличник волчарна. ТӀаккха цунна 1700 начислить йина. Отличник хан воьдуш кхин повышенный ду. А? Пединститут. Шу должа. А документы ваха шайн ас кхаьчча, цара шайн ца хаьа, кху информацию хуьлу. После сообщения в соцсети Кадыров позвонил молодому человеку и попросил собрать группу студентов, также недовольных своей стипендией, о которых и говорил пользователь Instagram. Мансур уверенно заявил, что таких наберётся человек 10. Однако на встречу с главой пришёл только один студент нефтяного университета. Они вместе входят в школу английского языка. Ребята разговорились, и когда речь зашла о стипендии, Асуев поделился своими переживаниями, мол, урезали причитающуюся сумму. Друг с нефтяного объяснил ситуацию в своём вузе. Хьалха отличникашна 2700 луш хӀинца, видимо, цигара Москва фонд, суна бакъдерг аьлча, хаа ца хаьа цигахь хӀун ду, фонд яхь, ца фонд яхь. ТӀаккха царна 2000 ду, а вукхарна 1000 отличникашна хьалха 2700 хилча. А хӀинца 2000 ду суна хьахууш дерг. Может, и просто задержка ю. Ну, просто тхойша цхьана цигахь доьшуш хир волуш хенахь, и тхайга задержка ю, иштта аьлла ас цунна, тхоьга иштта задержка хуьлуш ю, пока что в это время. К примеру, ну вот, иштта волуш къамел дина ду-кх. Просто. Но ас язъе аьлла, иштта цхьана обратиться дина, ас пока айса обратиться ца дира, сайн полностью выяснить дина цкъа, дикана чу ван, цай хьажа-хьажа, ну, муха ду нийса. КӀира хьалха, хӀара хӀума юкъадаьлча, массаьрца собрани йиний шуьца, массо а заведующий, проректор а вахийтина. Массарна разъяснить. Вари хьо чохь? Староста элира, тӀаккха сайн информация дополнительно ас ректор, деканат чу ца вахара, со цигахь полностью выяснить дира. Ага, соьга староста хьаелла, соьга. Ну, хӀинца хьо хьаелла гӀелар, со кхийтар, тӀаккха деканат чу ваха ца веза, цхьа выяснить ца деш, иштта хир ду-кх Инстаграм чу ас. Я поэтому цхьана метте ас и проблему озвучивать еш яцара суна, потому что точно хууш дацара, иштта дуй дац. Просто тхо шиъ цхьана цигахь доьшуш волуш, иштта волуш, цхьа къамел деш, шун институтехь муха ду, тхан институтехь муха ду, иштта просто иштта хоттуш хенахь, интересоваться деш, иштта элира иштта. Ну, хьалха иштта луш дара, хӀинца иштта луш ду, хӀун ду ца хаьа, наверное, просто иштта. А хьуна до этого ца аьлла, дийца дийцина, до этого даже дийца дийцина, да? И собрание цул тӀаьхьа хилла ю. А, цул тӀаьхьа хилла ю? Да. И собрание хьалха кӀирнах хилла ю. Хьуна хӀинца вай хӀорш шугӀар, и ахча лучкъош ду аьлла. Вайн доказать дан дон, тӀаьхьа долу цхьа а меттиг ю вайн дон, хьуна хаьаш дон, хӀокхунга хаьчча, хӀокхунга хаьчча, хӀокхунга хаьчча, вайн дон, хӀокху дон, пуьчаш бу, хӀинца суна Рамзан пуьчаш бу, бохуш, тӀаккха дон, хӀокхара дон, ахча дон, шуна лачкъийна дон, лачкъош ду аьлла. Цхьа а вай хьажа зацепка меттиг ю вай цхьа а. Сам яц. Ректор ГГНТУ рассказывает, по какой системе начисляется повышенная стипендия. Для того, чтобы получать больше, необходимо активно участвовать в общественной жизни вуза. Также работает программа, по которой поощряют по пять человек с каждого высшего учебного заведения. Так называемую президентскую стипендию получают лучшие из лучших. Цунна 1700, да? Дуьххьара гӀоттош нийсса гӀоттийна. Нийсса гӀоттийна ца Ӏаш, кхин сов а ма бахара, 1270 долу и 430 рублей дала тӀе а тоьхна делла ду цунна. Юха, цо отлично дешшехь, тӀаккха решением деканата, церан старосташ уьш гулбой, хӀокхарна тӀе туху. ТӀе муха туху? И фонд дала тӀехволийла дац кхин. ХӀокхара массара отлично дешча, совсем тӀе тухур дац. А берриг отличникаш ма ца хуьлу. ТӀаккха кхаьннаш даьхчина и экономи хуьлу. Это дерриг массарна цара а луш дац. Оха шарахь 10000 студентах, 5000 студентона хорошо, отлично сдать йина, царна доуьйту тхуна стипенди. Вукхарна дац а доуьйту. Студент факультета искусств Чеченского государственного педагогического института сначала заявил главе, что учится в госуниверситете, затем в ГГНТУ, потом якобы ему объяснили, что задержка стипендии произошла из-за смены ректора. Глава республики призывает не писать во всеуслышание мифы, которые при проверке оказываются лишь фантазией. Это не ихняя вина. Если ты захотел бы, да, ты зашёл бы в сайт их, посмотрел бы, и там потом, да, предъявил бы, и он то же самое, да. Вы получаете, да, муха, да. Просто болтуны. Да, болтуны, да. Вы сами, не убедившись в том, что вы правы, пишете, что коррупцию, хӀара ду, важа ду, диканаш, справедливость яц аьлла, вы пишете, да. И это читают все. И потом их не переубедишь, там, в мозге, там, один прочитал, другой не прочитал это, да. Там написано, да, что студент-отличник и студент второй отличник, да, цаьршинна, да, стипендия 300 рублей со стагу, да, 200 рублей со стагу, да. 300 рублей, больше, ма стагу шу, да, отличник, да. И 300 рублей. Масала, группа отличник. Суна информация хууш яц. Шиъ валахь, кхоъ валахь, кхин вац. Дочун дерг гумха. Вац, ши кхоъ, хан 300 рублей сацийсар, 1000, ас бо просто представление, ас бо Хасанан, шу, исас ди ала, исас ди тахи, ас дона, ца, цун дона. И надо мы. Здесь же глава республики звонит ректору Ахмеду Халадову и приглашает для дальнейшего разбирательства. Беседа в правительстве проходит уже в расширенном составе. Здесь руководство пединститута и декан, на которого жаловался студент. Приказ мне отдают после подписи проректора. Декан подпись, уж в бухгалтерии подают приказы, где указано процент хорошистам, процент отличникам и простая академическая стипендия. У него простая академическая стипендия 1700. У него простая, да. Да. И эту сумму мы перечисляем на его лицевой счёт. Больше оснований никто, цхьаммо ахча дон, хӀокхунна тӀе яздина, цхьаммо ахча цӀе хӀокхунна дон хир. Приказе 1700 написано. Приказе 1700 ду хир дон. Вот, и приказе 1700 хилча, хьуна выделить 1700 бен хилац, хьуна кхидолу йиш ма яц, и шегисна дон. Со ведомость дуй, оценкаш, сессия, первая сессия дӀа ма, оценкаш дӀа ма хӀиттой. Ведомость со оценкаш ду дӀа хӀиттина, преподавательш хӀиттина дуй, как хорошист вечу. То есть дополнительные 25% дуй. Не, если они объяснили мне, дон, если ты даже хорошист, отличник, дон, если ты активно не участвуешь, дон, в жизни, дон, общественной жизни, когда субботники, культурные, спортивные мероприятия, участвовать деш ца хилчи, хьуна и ахча ца ло. Бо, иштта дуй, иштта? Иштта дуй? Иштта дуй, значит, дон, хьо цхьа мероприятие вон хилац, ца хьуна са яздина хир. Ну, факт то, что хьуна тӀе яздина, хьан 300 рублей, хьан 25% тӀе ахча цхьаммо ца ло, хир сан. Хьалахь, если хӀинца вай да, хӀинца вай хьовса да, циге да, хьан приказ хьовса дуй, дон, хьо хьадра 1700 ду боху, хьо тӀе яздина цхьа сом дуй, хӀинца вай хьала гӀоттина, дон, хьо хьала гӀоттина, да, дон, хьовса ду хир. Всё становится на свои места. Студент, ничего не выяснив, основываясь лишь на своих догадках, заявил о коррупции в вузах, не приводя никаких фактов. А вот доказательство того, что студенту Асуеву выплатили положенную ему сумму. Ведомость, в которой он расписался, на лицевой счёт молодого человека перечислено 1700 рублей. Хьуна дала дезаш долу хьан стипенди, 1700, хьуна дала дезаш долу рубль хьан дала хьуна? Да. Кхин цхьана а дена хьо воцчунна, кхин цхьа а сом чу сацийна, хьан сацийна, цхьа а доказательство ма дуй хьан? Дац. Уже диъазза пича бетах сон тахана. Диъазза пича бетах, сон хир, хьо хорошист ву хир. Хьо дона, диъазза докъан подставить ю яхь. До чага вогӀу докс, ректор све баглийти яхь. Хеда. Хьо отличник вац, цкъа пича бетта яхь. ХӀинца дона, хьуна дала дезаш долу ахча за февраль 2013 году хьуна дӀаделла 1700 ду хир. Дополнительно луш долу хӀумаш, хӀокхара шайн дона, вовшах тоьхна шуна гӀуллакх дархьама, чтобы помогать студентам. Они не обязаны вам этого делать, чтобы не было проблем. Вот вам 1700 рублей, всё. Остальное пусть бюджет забирает федеральный, да, не освоили. Цхьаммо ца претензии еш. Хазахеташ. Хазахеташ, но они заберут обратно эти деньги, хир. Шуна хазахетийта хьама, шуна гӀуллакх хилархьама, шун цӀе хьан оьхуш долу дела, шун положение йолу дела, хӀокхара 500 рублей это вуши, 300 рублей это вуши, сов фонд, как позволяет фонд, исходя из этого, да, шун тӀедеш соьмаш ду хир, да, По закону на каждого студента, который без троек сдал сессию, начисляется стипендия в размере 1270 рублей. По приказу правительства номер 945 руководство вуза имеет право самостоятельно повышать эту сумму, что и было сделано по решению всех трёх чеченских вузов. ХӀара защищать веш, кхо меттиг хийцина ас тахана, балха кӀел ца висархьама сайн догӀана, резиденцехь цӀа вовшах хетта догӀана, правительствехь шора вовшах хетта, хӀинца хӀокху кхуза догӀа, сайн балха кӀел ца бита гӀерташ догӀана, и кхаа хӀокху хьан дуьйна, шен хьан дуьйна, шу ду ас тахана сарца хьегаш. Вся республика сегодня догӀана задействована догӀана, и оправдать этого человека, защищать его права. Результат догӀана, получается, этот человек врёт, не просто врёт, а нагло врёт. Не один, а четыре раза сегодня догӀана. ТӀаккха хӀун деза, мета догӀана, реестр кхера догӀана. ХӀун мета кехат ду, хӀокхара догӀана, шу висина догӀана, цӀена хьо вац висина, цӀена чекхдина хьо ваха. То, что он заслужил, у него четвёрки, это обычная стипендия, 1700, это 1700, магар оцу кехат яздина ду, эти 1700 он получил. Далла гергахь, дуьненна гергахь, цӀена ду. Рамзан Ахматович. На 50% больше получают круглые отличники, 2550 рублей. Асуев к их числу не относится, хотя главе он говорил обратное. Более того, он подал документы на получение социальной стипендии. В прошлом году вышло постановление правительства Российской Федерации. По нему хорошисты и отличники из категории нуждающихся могут рассчитывать на социальную стипендию. Она составляет 6307 рублей. Однако эти деньги ещё не поступили на счёт, и потому выплатили только базовую часть, говорят в пединституте. Более того, положена ли Асуеву эта стипендия, ещё предстоит выяснить. Обучаясь очно в институте, Мансур Асуев ещё и работает. Хьуна дохуш ду хьайсна шу привычный, иза комиссия. Хьо хьайина справкаш. Не, справка хьан ма яхьа хедас, хедас. Хьо юкъа ахьа, приказ юкъа ахьа. Хьажа, хьажа, цо, насколько он оправдывает, он хедас, дохуш ду стипендия, да, хедас. Проверить де, хедас, полностью комиссия, хедас, хьо лично заниматься, насколько он это справки, да, он действительно получил. Хедас. ХӀинца догӀу чу арадойду, хьо ван, лично иза эца, насколько это, да, обоснованно, да, он подал документы, да, хедас, да. Вот надо проверить, хедас, хедас. ХӀокхара хӀу ю, хӀокхара гӀийла нах бу бац студент чу. И дала нах бу бац, ли хӀара муха ву, да, хедас. Надо доказать, хедас. Не, хӀунда чу догӀу. Телефон мича? Чё, вайон? ХӀу телефон я? iPhone. iPhone телефон йолуш догӀу. Вроде бы нормально одетый догӀу, красивый парень, хедас, хедас. Вовшах стагана догӀу. Ва? Хьо болх беш ву, хедас, хьо догӀу. Хе болх ца беш догӀу, бай ишша йоцуш, хан йоцуш, дийша дӀаболийна хӀума, хедас, нах. Дукха ма бу нах, хедас, хедас. Стипендия да ма цу догӀу, на самом деле, аш. Он где ты работаешь? Если работаю. Со хьо посредник ву со, английский сайчет, царна тӀехь нахана хӀумаш заказывать еш, гӀо деш. Английский ца хууш берш буй, царна иштта гӀо деш. Хаьа английский? Хаьа. И зарплата учитывать дина цара справка, да, хӀинца, Идрис? Ну, официально работа, а ма вац иштта. Это не имеет значения. Ты должен показать все виды доходов. Ага, справка тӀехь указать дина хьан доход. Туда проверить доходы, дом, где он, как он живёт, какие условия жизни. Студент первого курса, вместо того чтобы спросить в деканате, пожаловался главе республики, мол, разбирайтесь. Естественно, такой быстрой реакции и такого поворота событий он не ожидал. В результате попытка бросить тень на педколлектив своего вуза и на всю систему образования региона закончилась неприятно для него самого. Целый догӀу, кхо, вай республика догӀу, высший догӀу, вуш догӀу, очередь. Там журналисты пишут, читают, там, да, правозащитники читают, там наши недруги читают, говорит, докажи. ХӀора, ясно, там, беттан диъ оцу пиччан. Нийса вац, хьо къинтӀе вал бехе. ТӀаккха со. Не, диъ оцу пиччан, ясно, там. Диъ оцу пиччан, ясно, там. Четыре раза он мне дал, представь, со бер ду. С утра там, Ӏуьйранна дуьйна дӀа, и са юхса. Рамзан Кадыров подчеркивает, если помогут выявить коррупционера, будет только рад, но при этом, желая выделиться, нельзя придумывать. Такие фантазёры портят имидж всего региона. Хьан справкаш а догӀу, мо, проверка йо, я тебя привлечу, догӀу, уголовной ответственности. Сейчас же, догӀу, с тобой будут работать компетентные органы. Имей в виду, такие, как ты, догӀу, портят, догӀу, имидж, догӀу, вузов, догӀу, чеченских, и, догӀу, ссылаясь на твои, догӀу, высказывания, делают, догӀу, рассуждения, что нахер, цундела, догӀу, аш пуч боца без, если, догӀу, сначала, догӀу, письменно кехат ло ахир, декане дас хира. Вот так, вот так, вот, если ты хочешь добиться справедливости, хир, а если она тебе там не так отвечает, хир, напиши письмо на имя её. Я студент такой, такой, такой-то. Ха письмо, письменный ответ ца лахь, я напишу высшее руководство, хир, государства России, республики, я правоохранительные органы, дай мне письменно выйти, дон, хир. Любой студент де боху хир. Шен, дон, ректору, проректору, декану шен, дон, ответ луш дац хир. Пусть пишут официальное письмо, хир, дон. Снимать деш, кхунах хӀара поддельно ду цара, иштта видео хьая снимать деш, дон, в лично, дон, снимать, на руки, дон, если они хотят добиться справедливости. Принципиально доказать всем, что бехке дерг Ӏедал белла наказать вир ву, студент вир ву, мирный, за клевету, дон, привлечь вир ву, дон, уголовную ответственность. Вот, а, дон, в конце концов, дон, нохчий хила деза, хир, дон. Борш так, борш хила деза, тихо хила деза, ша веги бакълуш хила веза. Этим вопросом уже занялись компетентные лица: заместитель министра внутренних дел, начальник полиции Апти Алаудинов и секретарь Совета безопасности Идрис Черхигов выехали домой к студенту, обвинявшему руководство вуза в коррупции. Семью вряд ли назовёшь малоимущей. Апти Алаудинов отметил, что родители должны следить за своими детьми. Шу доьзалхочо, бакъдерг дийцича, и паччахь оцу Инстаграм чохь затерроризировать вина. Шу де хӀоьттича, ма-дарра дерг дийцича, хӀунда хӀума ца хилла, тахана дин дийнахь и паччахь хӀара бахьанехь, массо а институташкахула, массо а заведенешкахула, хӀара стаг юххе а хӀоттийна, хӀокхунна аьшпаш юххе а хӀоттийна, ведда лелаш ву. ХӀеда? ХӀокхунна аьшпаш юххе а хӀоттийна, ведда лелаш ву. ХӀокхо дона, паччахье дона, шена дала дезаш долу стипенди хӀокху Ӏедало хьа ца ло аьлла дона яздича, хӀокху махкахь мел долу Ӏедал хӀинца хӀокхо дийцинарг. Кхо цхьа бакъдерг дуьйцу аьлла, и паччахь хӀара юххе а хӀоттийна, ма-дарра дерг дийцича, бер санна ведда лелаш ву хӀокхунна юххе дона. Хьайн уьйтӀахь лаьцна шиъ машен йолуш, хьайн бизнесмен ву хьо, хьайн краска а духкуш, кхидерг а деш. Хьо хӀумма вочу метте Ӏаш вац, хӀумма вочу вуьйнаш йолуш Ӏаш вац. ХӀокхо шаьш сом доккхуш ву боху. ТӀаккха кхунна Ӏедал барамехь кхунна дала дезаш долу стипенди, кхуьнан ведомость хьаэцча, хӀара хьуна дӀаделла дуй хӀара аьлча, кхунна Ӏедал барамехь дала дезаш долу стипенди да шен карточка тӀеделла а ду хӀара боху. ХӀара стипенди хьан карточка тӀеделла хилча, ахь на всю 89 тысяч стаг ву оцу паччахьан сайта тӀехь дона. ТӀаккха и 89 тысяч стагана и хьайн стипенди ахь ца делла аьлла ахь дийцича дона, оцу дин дуьнен чохь болчу нахана кху Нохчийчохь ерг коррупци ю аьлла гойтуш ма ву хӀара. Харц дерг хӀунда дийцина ахь аьлча дона, цхьаммо аьллера шега, язде аьлла дона, иштта цхьанне гӀуллакхана яздинера шай. Москвара Министерство образования дона и науки дона, цара кехат подтвердить йича, царна 6 тысяч дала дезаш. И шена хьан хӀунда ца делла боху. И хьадала в конце марта бан йиш яц, если подтвердят с России дона, ну, то есть Москвы дона, тӀаккха ма хьадала йиш яц. ТӀаккха цундела иштта и дара дона. ТӀаккха тахана паччахьна цо диъ оцу пуьчу боттарна, иза цхьа агӀо йолуш дона пуьчу боьттина дона, цхьа бакъо йолуш пуьчу боьттина. Бехк боцу нах хьийза бойтуш пуьчу. Бехк боцу нах хьийза бойтуш. Делаш, царна Ӏуьйранна тӀаьхьа дуьйцу дона, хаийта оха хьадаккха ду. Дела хуьлда шуна, доьзалхо лелаш дага хаа деза. И шуна хаийтарна Дела реза хуьлда шуна, массарна а. ХӀокху накъосталла дага ас сайна тӀелоцу шуна. Дела реза хуьлда шуна. Теперь соответствующим органам предстоит выяснить все подробности этой ситуации, после чего и будут подведены окончательные итоги. Между тем, сообщения на страницу Рамзана Кадырова в Инстаграм продолжают поступать. Считая своё увольнение несправедливым, вот эта женщина, Хава Гаибова, обратилась к Рамзану Кадырову в интернет-приложении Инстаграм. Она работала директором Курчалойской детской школы искусств с 2009 года. В 2012-м её уволили. Болх бина яц, болх бина яц. Ахь дӀа хӀунда яьккхина? Хьан хаьа хьуна, дона, хӀокху ша дона. Ахь Кадыровс хьо кехат яздина. Ахь дона, белла подряд де боху, хӀара де боху, важа де боху. Хьан чиновникаш хьедина, хьан чиновникаш дона хьедина. Ахь бохуш берш дона, хьан некъа тӀехь ахь боху чекхдоккхуш бац кхидӀа. ТӀаккха иштта дац, вуьшта дац, ну, йоккха доккха кехат яздина, чӀогӀа грамотно дона, чӀогӀа бехк буьллуш, суна бехк буьллуш. Аш положение со, ас тӀехь телефон тухуй. Ас суна моьтту, там министр харц вина, кхунна хьалха вара дона, хьан районный там отделехь дона, дуьйцу суна цуьра. А суна хьала яхна, дона, шей дона. суна моьтту ахь юха моьтту суна хӀара дона, района цхьана директор ю, школа директор, школа, района Минобразование, Минкультура ю со. Иза хьайн вара аса иш хьакхойкху, шу хьакхайкхина аса хӀинца. ХӀунда дӀаяьккхина хьо? Ма дарра, ма дарра, цхьа а ма дарра хьала. Это со министр ву, со моццул белла ву, со моццул справедливый ву, цу наха. ХӀара цкъа суна дуьххьара балха еара, балха меттиг буй аьлла. ТӀаккха хӀокхо иштта хабар дийцарехь, делахь, ма томехь ма хаза хабар дуьйцу хӀокхо. ГӀазкхийн мотт хаьа хӀокхунна, хӀара миччахула чекхъялуш ю заочно, тӀаккха миччахьа сайн примете дӀа а яздина, меттиг баьлча аса хӀара хьакхайкхина. Хьакхайкхинчул тӀаьхьа, иштта ДШИ директор вур яра, я вур яра ша. ЦӀеллиг цкъа отказ ца дина, сразу мегар ду аьлла. Дика дара, ас коьртан бенера. Эцу свидетельш шотта ма бу, ас пуьчаш боту, со гучувер волуш ма ву. Эцу коьртан бенехь, и генахь ю и школа, хӀара кхушор йоккха вуй, цигара охьаяхьа со, хӀара болх то ца бахь, хӀара дено-дено, хӀара Нохчийчу толуш ю, хӀара сайниг то ца бахь, хӀума хир дац аьлла. Ас хьуна кӀел иштта кресло ца делира ас, компьютер ца елира ас, бакъонца ца делира ас, стол ца елира ас, массо а шиъ шкаф ца елира ас. Ас хьуна безвозмездно хьайн таро аьтто хилча хьайна оьцур ахь, ну, пока болх хӀокхо ю елира ас. Ас елира, а хӀумма ца елира. Да, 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 хӀунда даьккхина, да, хӀунда даьккхина. И белхало яц ахь. Ас и дӀаяьккхина яц, учредитель, глава администрации вара. И глава администрации дуьххьара, иштта хӀоттийна ша хьавеача, Дом культуры обход еш вара иза. Цунна хьалха а ваьлла, цу неӀарш дӀа а йоьжуш, сайн болх гойтуш волуш со вара. ХӀокху чохь мила ву аьлла, неӀ озийча, цхьа а вацара. ХӀокху чохь ДШИ ю элира. Сехьачохь мила ву, ДШИ ю элира. ТӀаккха неӀ хьаелла лаьтташ, ас цхьаъ вахана догӀанаш даийтина, сан запасной догӀанаш ма ду, хьаелира. Хьаелча, и чохь беспорядок йира цо. ХӀара хӀун ду аьлла. Делахь, Абу Хьусайн, иштта, хӀара учредитель хьо ву хӀинца хӀокхунна. Со учредитель вац, иштта кечдина устав ду. Ас сайн бакъо хилла, Рамзан Махмудович, тоххара яьккхина хӀара йира, и белхало йоцу дела. ТӀаккха ахь хӀун дийр ду, немедленно докладной язйийр ю ахь аьлла. Иштта цо докладной язъяйтира соьга, цо и дӀа а яьккхира, комиссия создать дина. Женщина рассказывает, что работать она начинала в трудных условиях, без кабинета, без мебели и компьютера. И якобы благодаря ей школа искусств добилась выделения бюджета. Однако разбирательство выявило новые факты. Йиъ стол ца еллехь, гӀанч ца деллехь, кӀеда кресло ца деллехь, компьютер ца еллехь, принтер ца еллехь. Нормально, хӀума ца елла ма бу. Массо клубехь ма яц. Во-вторых, Министр культуры приводит новые доказательства того, что Гаибова вовсе не занималась своими прямыми обязанностями, а, мягко говоря, неизвестно, где находилась несколько месяцев. Дикало Музыкаев звонит специалисту отдела искусств Айшат Хасеевой, которая курирует Курчалойский район по линии Минкультуры. Айшат, суьрдикел, хӀинца и Гаибова Хьава яц, аса вай Курчалойлара школа и директор дӀаяьккхина йолу. Иштта хьайна хета характеристика лохьа цо, муха белхало яра, и нийса дӀаяьккхина, и я харц дӀаяьккхина, и ала хьайна мнени. ХӀинца ала. И Гаибова Хьава тхо цкъа, хӀинца, проверке даханчу хенахь вообще кабинет дӀакъовлина яра цуьнца. Кхин дӀа. Биъ пхи бутт хьалха дӀаяьккхина иза. Совсем белхало яцара, можно было сказать, вообще школа не функционирует. Школа йоцуш, просто на документах яра. Так, с 9-го года болх дӀаболийна хилча, за это время можно было успеть создать школу, детей набрать? Иштта аьтто буй цунна, да? Ой, конечно, бу аьтто. Цуьнан хӀунда бац нанехь Курчалойн школа бераш набрать, нехан 200-300 бер долчохь бераш набрать, хӀунда яц цуьнан аьтто, чӀогӀа аьтто бу. ТӀаккха хьуна. Цхьа совещание суна хьахетарг, и балха йиъчхьана цхьана шинча, цхьана цхьа шозза йиъна яц и совещание. Хилаза учебно-методический центро белхалой хьагулдичи совещанехь яц, или аьлларг деш дац, со иштта ас ма бахха, коьрта Ӏуьйре яйина, оцу массо а метта дуьйла бохучу хенахь, коьрта Ӏуьйре меш охьа а вахкийна, диъанчу хенахь. Просто цхьаъ а хӀокху 13 шарахь, цхьаьнниг, цхьана директоро соьга оцу тайпана аьлла хӀума дац. Но и это не всё. Оказалось, что никаких отчётов, никаких планов и объёма работ у бывшего директора детской школы искусств нет и никогда не было. Суна цо дуьйцу бакъ ду ца хаьа. Цо йоккха ца леладай хаьа суна, и муха лелош ю хаьа суна, ас хӀинца, ас шу арадовлаш, ас дӀагойтур ду ша дика цуьнан биографи. И харцо ю хаьа суна хӀинца. Со мерш цуьнан дон, кхаа баттана, ялх баттана, шарна цуьнан телефон тӀехь мел, массо а хьалуш ду кхин. Ас и ден дӀалур ду ша дерриге. ХӀа, шен ден а юьйцу хьаьжа, ас ден дӀалур ду, цо яздеш хӀумаш, цо дӀакхоьхьуьйтуш хӀумаш, ММС, СМС-каш, шайга сайташ, ас массо а хьалуш ду ша. Наха боху дона, хӀара йовзуш боху ду, хӀара бала йоьду бохуш, хӀокху йоьду ша, гӀала йоьду ша бохуш, вукху хьа йоьду бохуш, бала тӀехь практически хуьлуш яц, хилла яц, боху наха, это люди говорят, не я говорю. Цо боху, шу шорта ду сан накъост, со ву хьан накъост. Хьо защищать хьан хир бу, со шорта защищать бан хир бац кхидӀа. Ахь хӀорш хьоьга харц дуьйцуш бу, харц дуьйцуш ю хӀинца. Ас хӀорш хьан кхайкхина бу? Хьоьга хӀорш харц дуьйцуш бу аьлла, хьан накъост со волчу хьан кхайкхина бу, ас хӀорш кхайкхина. Со хӀокхуьнан накъост ма вац кхидӀа. Ас дикалла сайга аьлла, со дикалла дешах теша. Со цкъа дикалла бича ца боьттина кхидӀа. Со тешнехь, ас телефон тоха, зудчуьнга дийна телефон тоха, аьлла, цо дона, хьо ма яра, дона, хьан телефон ма яра, хьо йийца дуй кхидӀа. Цо хьало хьан характерист. И зудчо дона. Цхьа, цо кхин галлал йийца мегаш дара, хьо просто шен, ну, цо тӀедухарций, леларций, массо а ма, цо хьо яра, яра хьалуш и зудчо. Начальник отдела культуры Курчалойского района Мехди Тумхаджиев здесь же утверждает, что и мебель, и другая необходимая поддержка Хаве Гаиповой была оказана. Но Гаипова вместо того, чтобы работать, даже уволила трёх опытных преподавателей. Со белла велира, хӀара дика белла, важа дика белла. ХӀокхо цхьана кхаа баттахь, цхьана шу йолаелла лела, мичахь шу йолаелла. ЦӀа а еана, хьуна виъ белла чу а маьнди тхо-м дӀадехи цо, по статье дӀадехи цо тхо. Ша отсутствовать дина дера, 15 шарахь. Ва шу муха де? Собрел, Ладонс. 15 шарахь цхьаъ ву болх бина, 12 шарахь цхьаъ ву болх бина, ву иштта шайн пондурч карош ма ваций? Вац. Ва и боху ду, дӀа муха де шу? Ва тӀаккха мича дала цхьана восстановить дойтур ду шу, собар еш, ас хьуна элира иштта, ва, а дина хуьлу хьо мича хуьлу яла, цо шу Ӏая, ян дӀа а хӀоьттина дона. Задним числом ахь дӀа муха бохуш, церан зарплата муха дӀало, дӀа ма бехира, и зарплата ца дели цо дӀа. ТӀаккха хӀунда баьхира уьш? Уьш дӀа хӀунда баьхира уьш? Балхаш ца бу аьлла. Хаттийта, хатта хӀунда баьхира уьш? Жоп далийта. Журналаш, отчеташ, планаш язъеш яцара. Хьо денга яра кхаа баттахь? Со больницехь. ХӀинца хӀун деш яра? Чу йижина яра цара, коьрта лазарш дара сан чӀогӀа. Кхо кхаа баттахь больница Ӏийра? Кхаа баттахь ца ву. Кхаа баттахь Ӏийра сан. Мичахь, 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 мичахь Ӏийра? ХӀинца Ставрополь больницехь хьо юй хьан дона, медицинский дона. Ас хьалтур ду, хьалтур ду сан хьо маца баттахь чохь Ӏийна, кхаа баттахь хьо дика Ӏийна больницехь тасхийда ас. Хьо справка ери хьо больницехь Ӏийна? Ца ера соьга справкаш. Ас я аьлча ма ца ера. Ас соьга ма ца ера, Мехди, справка. Мега. Ас проверка ю хир ас. А да хӀунда бера, ца бо, бера, ну. Ас ера цара отчеташ, планаш, журналаш заполнять деш дацара. Оцу зарплаташ 3-4 тысячи ца санна дара. Ас цкъа элира, шозза элира, кхузза элира, маситтаза элира. Юха цара элира хьенех, тӀаьхьара. Шаьш балха оьцучу хенахь, Мехдис отчеташ язйор ю, планаш язйор ю, эцна дацара тхо балха оьцучу хенахь. Элира цара соьга. Ас элира тӀаккха хӀинца с 1 февраля 11-го года закон хийца а делла, муниципальный статус юридического лица эцна школана элира ас. ХӀинца ас хӀокхунах жоп дала деза, ас цуьнан жоп доьхуш хилча суна хала ду иза. Дайша хотя бы заполнять дан мукъана хотя бы, бахьана мукъана дайша хотя бы юьхьанца элира ас, боху дӀайисбаллалц. Юха эца деана, эца пхеаннах цхьамма элира соьга хьалха иштта тӀехилла гӀаттар стол дуьхьал вахийна. Хьенех, ахьа дийна иштта тхан меттан заполнять ян. Абе. Сан боху. Зарплата хьан ца дира? А? Зарплата хьан ца дира? А, делла, до последнего сан боху беш дира. Ца до последнего церан приказ тухал, цӀезний кхаша зарплата ло ас. А задним числом хӀунда туьйхира приказ? А? Задним числом хӀунда туьйхира приказ, да? Задним числом ма дац, прокуратура проверка ян. Сан балха тӀера шиъ со, со ваьш ши баьлло, я прокуратуре дахана. Рамзан Кадыров поручает министру внутренних дел Руслану Алханову совместно с другими правоохранительными службами полностью разобраться в ситуации. Итта дон хьай следственный бригада хьаэций, выехать дай полностью. Цхьаьнцций поручить, непосредственно, пуч буч, наказать, закон, наказать, чу валле, чу валле ваха. Чу валле, чу валле ваха. И цу йоӀана санна дон, босса запросить де, масса де, больницахь и ахира, справка эца хоза, 5 тысяч, любой справка, 3 тысячи, бе, хиза, 3 тысячи, книг бахира. Хьажа дон, полный кехат эца, полный, если дон, и на, и зуда дон, нийса бала яьккхина яц. Цо да, отчёты, которые должна была предоставить Айша, хӀокхуьнан, и отчёт, что йина яц, цуьнан хӀокху бухьа хилийта, цигахь хилийта хӀокхуьнан. И отчёт цуьнан яц дон. Цуьнан массо досконально хир ма деза суна. И бакъ вал хьадигало, иза бакъ, и бакъ, и бакъ. Хас шу цаьршинна дакъера дон, ас полностью дон хир дон. Официально телевизор цо дон, и так суна войз, суна так войз, суна и ца войз, суна и цуьнан СМС ши, цуьнан суьрташ ши йойз суна и. Ну, и ца войз, и войз суна. И доххьар дон, хьал дуьйна дӀа дон, и доккхуьйту дон, дика дон. Дон, шу отделехь дон, куьйгалла хӀоттийча, ас шига доххьар мел хаьа цунна хир дон. Бох бан беза, бох хьалайбна дон. Хьо иштта дон, вуьш дон бохуш дон. Цунах жоп луш нах болуш ваьлла ду хир ас дон. Ну, ас боху дон, истехь и тайпана дон, цо лело дон, осал род дац хир ас дон. Нагахь и леллакх, шен род юьхьар хӀоттийна со. ХӀокху шен цхьа стол гӀант села боху, цо цхьаьлла цхьа ма ца боху, цо боху, задним числом дон, хӀокху дӀабаьхна боху, цо цхьа бахьана долуш, берриг а ша дон, вай пандарш лоьхуш дон, вайна ансамблехь пандарш лоьхуш дон. Вай Гуьржийн махкара бахкийна. Гуьржийн махкара, пандарш Гуьржийн махкара, вай, вочу цӀахь. Уггар, ас боху дон, МВД бала бахка, баьхьна, ша пандарш лоьхуш бац хир, эс бе. Цундела дон, хьажа, зуда бакъ луьйш хила там боху. И зуда чу дон, нийса дерг ала там боху. Ну, иза бакъ луьйш хила там боху. Хир ма хиллара хӀинцца уголовное дело дар хир ас дон. ХӀокхунна цуьнан заявление яздаьд, цуьнан заявление яздаьд хир ас дон. По факту, пусть она напишет всё, что про него, шен нийса дӀаяьккхина, муссо ма хир, ахь полностью цуьнан отчёт елла ца елла, муха елла ца елла, нийса елла ца елла, белло ю яц, Ӏайша, ца Ӏайша, ша бен хьагур бай суна. ХӀинца хӀара тхо дӀагойтур ду вай къамел. Юха хилла решение, хила ма еза решение, дон тӀах вахьайна дона. ХӀара нийса хилла, Дела реза хилла, цу нийса хилла. ХӀара нийса ца хилла, хӀара аферист хилла, хилла дон. ХӀара шен дон ца, юха хьайна аьлла дон хилла. Я дон, кхоббат больница баьхна ша бо, хӀокху балда хьайо дон, лапарсанг йолу дон. ДӀаяла, хьо дуьйцу хьо дон. ХӀара ма ю аьлча дон, зудчо хьан дон, иштта ца хилла бо. Хьан хьа бакъ хила там бу, хӀара оскорблять хила там бу боху. ХӀокху шен 3000 рублей ца делла аьлла. Или вукхо хӀокху и яйш хила там бу, и хила там су, и синца дон, цай кийра хьажа шаьш хила дон. Вай детектор жи хьаяьлла дон, хила. Из тӀе бига дон, муссо справедливости и восторжество дедур хесон. В ходе разбирательства выясняется, что Гаибова всё же получала и мебель, и технику для работы, но этого директору школы искусств показалось мало. ХӀокху чохь компьютер елла бо, принтер елла бо, кӀеда гӀант елла бо, кхо-иъ стол елла ша бо, гӀант елла ша бо, ахь и ца елла бо, хӀинца ахь и маца елла бо баха. Оцу чу йолчерахь елла ас. Ме масо года елла, мел хан елла. И дуьххьара музыкальный школа охьайна и чу йолчерахь. И мацалла год суна са пичча хир бу кхуьнца. Ца елла, нахьа ма дийца доцу. Ой, эцо проверка йир ма ю, эцо проверка йир ма ю. Нах ма буцу бохьа, харт иш ю. Да, бардия, эцо гур ма ю тхуна, шу шу хьалха елла гур ю тхуна, кхо бус хьалха елла гур ю тхуна, эцо эц мет гур ма ю тхуна, да, да, эц мет хьалха, да, да, хир сон. Эц белхо шаьш ма ду, ас ма ю. Вай цо бо, хӀинца, айн стол ца елла цо, гӀант ца делла цо, цхьаллиг цхьа хӀума ца елла бо, хӀинца дуьйцу яц. Ва шин шо дӀадаьлла, ва шин шо ца елла бо, а хӀинца бо, масийтта бутт хьалха елла бо хьайн. 12-й год, в конце 12-й. 12-й год, да, да, да. Ноябрь елла, цо, октябрь елла. 9-й, 10-й, 11-й, ас ма яга цига, хӀума мацалуш гӀо ца деш ду сон. Ай, компьютер елла ду сон, юха компьютер кабинет. Эй, министр культуры, хӀинца вахана шен здание чу. Он только заехал, он, 5 октября. 5 октября 2012 года, бевона васкида. Цо а мича лур здание, что он, вай юрта учу кабинет чу Ӏаш. Чу гӀант доцу Ӏаш, то, вай только мы становимся на ноги, да, скида, а хӀун скида, цо кожаный кресло делла, он, и бехке бывает, если у него возможность, как он может дать кресло, да, он, 2010 года, куль плюс, ну, вай, кида. Вай, да, он, я, да, государственный, да, республика, со центральный аппарат, я лучше без, я лучше бы, я тох бе дюда, районный центр, тая, да, лучше бы. Аз боху, аз боху, а хӀинца а вообще ца елла боху соьга, а и тревожно боху, а ши цхьаьлла цхьа хӀума доцу, а дика белла боху, хӀинца ахьа 2012 года елла боху хьайна. Как тебя понять-то? Кресло цо дӀахӀоттийна нахьа де. Э, ши кӀира хан ца юьйлира, а дӀа дӀадаьккхина кресло хьаэцна даьхьара. Дуй хьа, дуй хьа, ча дуй. Кабинет не дӀаяьлла. Ас цхьа компьютер елла, Рамзан. Цхьа компьютер носто, хӀунда аьлча, эс балкъехь баьллаш тани оха тӀекъийна ма дара дийча. Зударий буй, балкъ зударий. Компьютер тӀехь соьга бохбайтайша, хӀунда аьлча куьг царна хӀинца хӀокху заманехь, куьг царна кехат дазйина, дазйича и асан дазлур дара, иза дазлуш хила чӀогӀа дазлур дара. Ну, компьютер тӀехь бен кехат дазлуш дац, кхечанхьа, цхьа Зулиханас, Маликас, мел дукха дойуш да, да, тӀе мел? Ахь деш долу къамел записать деш ду, тӀаккха лочу проверка еш сходить ца дац, хьуна наказать дийр ю. Зулиханас, ас иштта ма дара эр дан, эр со. Кера дог долуш, зуда яц иза, адам дац иза. ХӀинца хьо хаттар ду, дац кхидӀа? А? ХӀинца хьо суна хьалха шозза хаттар ду, хьо дац кхидӀа? Милиш мари, милиш мари иза, Рамзан, чӀогӀа деш, милиш мари, шин ша, шин ша, один дац бах. Вай, собар де, ахь хьайн тол ца елла, гӀант ца делла, компьютер елла. Бохур яц ве? Шин шарахь ца елла. Со шин шарахь, собар де. Ца бохур ахь. Хьо балха веана шин суна хьо шин шарахь хила ца елла. Ахь соьга хьайн цо хьуна елла аьлча, ахь ца елла бохур. ХӀокхо хьуна елла бу, ахь ца елла боху. Дела вархьана яц, ян дина ахь пуч бут боху, хьо хабар жа. ХӀа, пуч бут, а боху, дош ора, пуч бут, а. И харц ваха. Бу, ахь муьлхха дац, ваха харц. А шайги къамел дӀаяьлча, ма ду, и дуьхьа, бикан уллехь хила, муьлхха хила. Хьан дӀахазийна, милиция ма хезна. Хьо да маршалла дойла догӀун хила ас хьуна. Яц ваьхна хила. Ахь соьга догӀун, хьайн цхьа а стол гӀант йоцуш, ваха меттиг йоцуш, ахь догӀун, массо а стаг бехк веш, бизнеса, культура, бис кхаьчна, шайга бехк веш догӀун, хьайн цхьа а бала болуш стаг вац бо, ас поддержать йо. Вот на сегодня, ахь хӀинца пич беттана, хьайн шех баттана, ас поддержать йо хила. Ну, факт цхьа ду хила. ХӀинца МВД будет заниматься, прокуратура будет заниматься, полностью проверка йина, и цул тӀаьхьа дӀабоху ас хила ас догӀун. Ас догӀун. Ахь цхьана, ахь писатель цхьана дина ду, ахь цхьана положение хила дац. Даже каждый копейка, что вакт йохуш догӀун, цигахь дан дац, ахь шо меттиг яц хила ас догӀун. Положение хила, ахь цхьана жоп тилла хила ас догӀун. Ахь боху догӀун, ахь борша тӀе дӀа а догӀун. Цхьа цхьалли цхьа дина дац боху. Юха хӀинца боху хьайна, в конце 2012 года, ахь елла боху. Рамзан Кадыров спрашивает всех, кто знает эту женщину, какой она работник и за что её уволили. Есть ещё один звонок главе Курчалойского муниципального района Абухасану Висмурадову. Школа искусств хьаялар аьлча, со догӀуш дӀадаьхьа яза дӀабуссу хан велира. Вадахь шо запаса догӀуш дац, и догӀуш хьадаза хьаяр тӀетаьг догӀу, ту може медиа ухтига болуш. Чухьа иза хьалавац цхьа шера и чу хьайилла яц, беш Ӏамош, киги беш Ӏамош школа искусств. Шайги тен де догӀу, лахаш тӀехьа ах бен син тик, и шайги грибок ша, ва, иштта догӀу, курица, газет ду. Шайга бару базе догӀу, малхо даги, заматта догӀу. Вай тайна, тайна йоккха, мила воккха, йоккха, йоккха, кату мила да, иштта йоккха, йоккха, соц яц, соц яц догӀу. Эли дӀаяккха, виста догӀу, иштта мару лешу, цхьаьлли, цхьаьлли, еш яц. Ваза ак, бохбаш, вай уже учебный год дӀадоьдур ван, уже октябрь буччах бош бал, да, зал, дӀаяккха ю догӀу, бохбаш яц, хьайван яц, ас хьайван яц, хьакирдаш, хьайна и догӀу. Ас ахьа боху де дашаш коьрта леша, коьрта тирш яц боху тилла ши догӀу. Так, ас ю, хьан кас тилла ши, ю, цу хитар де хьажма, ю, из ба так, из баш, ю, ас тилла ши догӀу. Ас ах бо дӀаяьккхина, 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 иштта дӀаяьккхина, ю, ши догӀу. А хаттари, белло яц хьовса ирар я догӀу? Белло яц хьажар я, хаттар я, цхьаьнгге кхечаьрга догӀу, беллошка хаттар я, муха белло ю аьлла. Ас чохь болча, дом курта болча, цхьаьнниг цхьа тӀе белло яц, балахь соц яц, и цхьаьнниг вот, цхьа бер Ӏамош яц, ас Также выяснилось, что Гаибова Хава пыталась реабилитироваться через многих людей. К примеру, она писала СМС-письма совершенно незнакомым ей людям с просьбами о встрече, хотя те ей отвечали отказом. Уже догӀу, цхьаъ, шиъ, кхоъ таг, цхьаъ зуда догӀу, хьо массарах белло яц бо, хӀинца и долшнехь, и долшнехь, чтобы стопроцентно убедиться, догӀу, Руслан Шахаевич, честно, справедливо, хир ма-деззара, ас юкъара проверка йича, 10 шо даьлча, 15 шо даьлча, ас лекханехь, суна хир ма-деззара, массо а беллочуьнга, цигахь болчаьрга, цигахь болчаьрга, массаьрга ас хьуна цуьнан телефон догӀу, полный распечатка хьожа хир ас догӀу, и потом и материал догӀу, и шарик сурт, массо а цуьнан догӀу, цуьнан къамелаш шадаш тӀедиллина предложить догӀу, вай догӀу телевизор чохь догӀу, хӀара йоӀ, Рамз вай догӀу, гӀо ю, или хӀара дика яла догӀу, хӀара нах гӀо бу, хӀара йоӀ бакъ ю. Аьлла, суна иза суна башхалла хила, и шиъ и догӀу. Къахьега дезаш ду, суна бакъо еза хила. Суна и хаттар чохь, суна цхьа секунд бохбойтур бац. Цунна и шена хаьа, цуьнга бойтур бац, хьоьга бойтур бац, дона, эза бийр бац кхира. Ну, бакълуьйш, борш нахе хацлуьйш, цхьа ву кхира. ХӀокху чохь 89 тысяч стаг ву. ХӀинца хӀора, хӀинца чу оьхуш бу дона, хьакха язъеш бу. Содержимое телефона человека может многое рассказать о нём, это известный факт. Телефон Гаибовой уже открыл многие, мягко говоря, нелицеприятные факты из её жизни, которые вначале она отрицала, а потом попросила их не обнародовать. Тхуна генеральное поручение елла, тхуна елла. Иза дона нийса яьккхина, ца яьккхина, результат шу ю. Потом опубликовать. Телевизор чохь гайта, радио чохь гайта, юьртахь газет, это район газета гайта, телевидение гайта. За клевету чу ю? Да, за клевету дона, сан да, цо ма боху, да. Ахь, хьан чиновник, ахь боху деш, ахь предательский направление, и ю бара, и предательский направление дона, ча дона, ахь дона, халкъо бо, вай, ахь дона, и чекхдоккхуш бац, и специалист дона, цхьа а ма деш бац, со къаьхьа специалист ю, ва хӀара хилла, вайшкара харц вина боху, хӀу, хӀу текст суна язина. Со хьан права защищать яр чу, но харц дуьйш яр, хьоьга дона, харц дуьйш дона, Ӏеда белла бехке бан волуш вай, вай чорта хила. Хьуна между нами ма хаьа дас хила, хӀу дуьйцу. Ас хьуна ца хаьа, ас ца вайша, деш ма дац, ас хӀокхул доккха дона хьа. И чохь мел хьалур дона хьа, ас. Хьуна ас хӀу дуьйцу ма хаьа, хьуна хӀу дуьйцу ма хаьа, хьо харц дуьйш ма хаьа, ас. Хьуна ас просто къастор дац моьттуш дона. А телефон тӀе, давай, у меня СМС-ка, ас дона, наказать беш, эр ду моьттуш, дона, хьо яздина хила. Цундела ас бо, хьуна, ас, хьуна, и ца хьо юьтур ю хаьа. Хьуна хьо и цара юьтуш, юьтуш хьан Ӏайша дар бохург, Абу Хьасанца бохург, дона, хьо юьтуш хьан хаьа. Ас просто сан гӀо динехьара, и боху дӀанисбелла хир бара аьлла, со. Собар де, дикало, а гӀо хӀунда ца дина? Дела. Не, ас боху дона, хьайн табег дина, дина? Дела, дела. Ас боху хӀинца. И ша дерриге прокуратура, следственный комитет, массо а и дичи, и харц дуьйцуш ю кхидӀа. В ходе встречи открываются и другие факты. К примеру, невыплаченные работникам зарплаты и незаслуженные их увольнения самой Гаибовой. Рамзан Кадыров говорит, что теперь всё зависит от результатов служебной проверки. Телефон туша, белла шавик хьагул биал кхидӀа, сон, шайн болх бинаш, хӀокху дӀабаьххаш, тӀехь камера хьа, сам выезжай, сейчас же дохе, сон. Дикало, хьайн белла хӀокхара куратор хьаэца, отчёташ хьаэца, полностью хила езаш отчёташ. ТӀе камера хьаже, массо а ман тӀе камера хьаже. И дӀа а ма яхийта, хьайца дӀайига даш хир дан сон. Сайна хьо йойшнехь, хьо нахе, нахе дац, нахана чӀагӀболу ешаш боц. Царна хьо сайна йойшнехь, суна хьан хобби йойшнехь дона, со хьан нахана доказать хир дан сон. Я не хочу себе доказать. Я знаю, что ты не права. В общем, хьалаьцча, я знаю твою характеристику. Дела ванар бакъ ма ду, иза Дом культуры хьо вогӀучу хенахь дац, ас ду, хьо варе йолуш движение ма хуьлий, делахь, и коьрта ира хьан йогӀучу хенахь, хьайн коьрта Дела, соьга цхьа вон бага туьйцу, и хьуна со цигахь ответить ма ву за всех про всё, и хьуна ган кхоьруш неӀаре а хӀоьттина, и неӀ ларийна ас. И хьуна коьрта ира ца гайта. ДӀагайта иза, нахана телевизор дӀагайта иза, лина дӀагайта иза. ДӀагайта иза. Аса хьан кхетам суьрташ, хьан вуьйш, хьан хазна дӀагайта иза нахана. Ма гайта, тӀе да, ма гайта, ма ву, аса дӀагайташ до, хьо мила дӀагайташ, наха до, хьо массанхьа а дӀагайта ду хьуна кхидӀа. Хьо муха вуьтур балхахь дом, школа искусства, хьан прохождение, хьо ма еза хьуна. Ховссе дуьйна дон, видеозапись еш дон. И зудчо боху дон, хӀун ду, и мила ду, массо а ма дон, сан астаде. Ма ду мича сон. Мила ду? Да. Ахь хуур ду вайн, бехке ю, я хьо бехке ву. Я Абу Хьасан бехке ву, дацка, дӀаяьккхина ву, дацка. Все бумаги, принадлежащие школе искусств, все отчёты, чеки и подписи будут теперь тщательно проверяться. Рамзан Кадыров говорит, что выводы будут сделаны в соответствии с законом.